Yela Xav, it's your boy Kyla BRC, the Republic of South Africa, the former Nigerian but still migrating to Angola. Yela namhlanje silapha ku-Speaker Now show and siyabulela ku-Hotman ngoba esibizile. Okay guys, I've been recording EP for almost 3 months now. Release and release a single ekuthiwa nguMbali for almost 3-4 months in the record le EP, and finally ndigqibile ngoku and igama layo it's called Yela Xav. Yawo. And ke ngoku Yela Xav, I came up with this idea because every time ezingomeni zam soloko ndinalawe uba Yela Xav xa ndizongena enantsikeni and ndayifanda ngathi way cool, yabo. So ndaqomba hayi it would be cool into yoba album yam, I mean le EP yam ndivele ndiyibize ngalo way so that abantu abaninzi bazokwazi ifumana. Ingoma zalapha kule EP yam, ingoma yami yokuqala nguMbali, and uMbali besike ndike namreleasa phi kunantsika ku-SoundCloud as a single, but I decided into yoba na abantu ndabona uba bayayithanda, I decided into yoba ndizayifaka apha kule EP, and the EP izoba available kuzo zonke i-digital platforms. uMbali it's about a girl, man. It's a story about intombazana, yabo. It's a story about, no, not basically about intombazana. uMbali it's a girl, ne? But it's a story about umjita. Mhlawumbi ubona la majita xa ijola namantombazana fike sithi akanotyelwa and stuff, yabo. So it's a story into yoba Yela ndamprove ipoint into yoba Yela jonga wena, you know ezixhosa gents ke into yoba sinjani ke, amabraza ayancokola, and ingakuba ndicacisa kakhulu uzavela azazi lo mntu, and nam andifuni uba ibe zizawuye, yabo. So second track it's called Xhaluva. Xhaluva is a crazy song featuring uNdinguye Black God, yi-artist yalapha kuQumbu. It's called Xhaluva. It's crazy. It's a trap song. Yingoma yesiXhosa, i-trap, interesting. Yeyona ngoma ndiyifila as if ba izizi apha kule EP yam, like i-favorite song yam na apha kule EP yam. Then the third song is Slide featuring Chico Dinsky. Yeah, it's a crazy song. It was crazy ufumana i-call from uChico like, we need to work on something because iHotman ekudala ndabukela kuyo nam fika kwam apha kule industry. Ngoku it was crazy into yoba ndibizwe nguTaChico for a studio session, and we came up with this song called Slide. It's a crazy song, nayo ndayithanda. And enye it's called Iphupha featuring uChico also. Iphupha idala yabakhona ke le ngoma, like usayirekhoda kudala, so we decided into yoba ndizayidropha ngoku nale EP because idala bendifila into yoba ndifuna uyireleasa nje, yabo. Now ndinayo inantsika, ndinayo i-access kuzo zonke i-digital platforms. I was like, okay mandiyifake kule EP yona le ngoma. Then the other one it's called Flexing. It's like it's about abantu befike besithi ndiyabonisa and stuff. We all siyayazi ke sonke i-local artists, so kulokuthiwa uyabonisa and stuff qoqala uzenzela way yakho, uphusha ispan sakho, yabo. So i-flexing it's all about abantu befike besithi ndiyabonisa and stuff. It's not like ndiyabonisa ndiphuhlisa nje ikhono, like I'm just expressing myself, yabo, ndizibonisa ubumna. It's not that I'm flexing. So the song is all about that, and it's crazy Xhosa wordplay, dlala ngamagama wesiXhosa. Then the ingoma ye-6 Heartbreak Freestyle, it's, iyazichaza why it's a heartbreak. It was a song that I wrote. I was still in a relationship back then, It was a song that I wrote. Yabona kukhona ezo complications somehow. I was like, ndingathini xa nolahla wena ntoni, yabona i-lyrics zihamba ngalo way, but anyways akasekho nalo mna ndimbhalele lo ngoma. That's why I decided into yoba let me just drop the song, yawo. The next one it's called Iwaza featuring uAnklo noLil Swag. Iwaza, it's crazy nayo. It's a Xhosa trap style, but I did it ngesa style sase-Cape, yabo, ngesa style salamajita ase-Cape and stuff, because ndisifanda si-interesting and ndazincanywa nazi artists zase-Cape Town. Yona lo ngoma i-influence the likes of Motion Flex. Shout out to Motion Flex. Motion Flex kwila competition akwa-Sports Scene last year mjide bephayana, and unengoma undim lona ureleasile naye Iwaza. So i-influencwe nguBra kakhulu, nantsika Bravo and stuff. Xa uyimamela kakuhle uzayibona uba isi-style esiso sastyle sam ngqo, ndiyibethe ngesa style sase-Cape Town, and it's a crazy song. I fuck with it a lot. Then enye it's called Location. Yela, send me your location. Send me your location.
I think iyazichaza le uba yena send me i-location wherever apho ukhona wena send i-location ndizofika ne-vibe, ndizofika sibe mnandi sibe mthororo, ndiyayazi ukhayela mos yabo. Then the last song it's called I'm Okay Now, you feel me? So as uba ndabhala inantsika i-heartbreak song, that heartbreak freestyle while I was still in a relationship. So yaphela i-relationship, decided to do a song called I'm Okay Now. Like yeah, sendimove on man, yonke iway yami igrand ngoku yabo, that mavele ndivele love uba ya zi-details ndizifumana phaa ngaphakathi engomeni into yoba kwenzeke ntoni and stuff uyabona. And ke ngoku ingoma endizawuyiphefoma namhlanje, I'm going to perform for you guys. I'm going to perform uXhaluva, and I'm also going to perform Umbali. Shout out. Zangiqalela ukuba wena ustika nombali, yafika namlimo kweKhuba, londa yentsoma ilobali, uthi undithandela ukuba xa ngifika kumboka ngiphambane enye into yile yokuba kwawena uboniswa ngam. Zangiqalela ukuba wena ustika nombali, yafika namlimo kweKhuba, londa yentsoma ilobali, uthi undithandela ukuba xa ngifika kumboka ngiphambane enye into yile yokuba kwawena uboniswa ngam. She like, I don't never wanna be like. She said she don't wanna be mine. I don't wanna hear no stories. Why you talking like you know me? You came from nothing but a ball like Kobe. Well I say bitch of course, tryna play me I can never be yours. Bali. I'm just tryna make some money. You will never be my honey, but you can get it whenever you want it. I know that you born this one gam, but I got soze, I been go on. Nfuni tano nfuni mali, mchito fana na magana nyani. I know that nfuna manyani, but I promise you will never be mine. Wena ustika nombali, yafika namlimo kweKhuba, londa yentsoma ilobali, uthi undithandela ukuba xa ngifika kumboka ngiphambane enye into yile yokuba kwawena uboniswa ngam. Zangiqalela ukuba wena ustika nombali, yafika namlimo kweKhuba, londa yentsoma ilobali, uthi undithandela ukuba xa ngifika kumboka ngiphambane enye into yile yokuba kwawena uboniswa ngam. Fika seyichichitheke kikitheka, ibhuda sabuzi nayo iyathela, umbone seyikhuzuleke kukileka nakoma yongino yimashango hlelo. Ngokundifakela ulwathi uthi manhlehlela umbali uphambene, ngokundifakela ulwathi uthi manhlehlela umbali uphambene. She gave me the push, she rides on my dick, at my smile, get it and move her booty so slime, incasa the way she got me on time. Women on top, I'm not those guys as my father fires. I get my D concealant in the 70 line, a kiss moy, then she smile, bopizoli. Zangiqalela ukuba wena ustika nombali, yafika namlimo kweKhuba, londa yentsoma ilobali, uthi undithandela ukuba xa ngifika kumboka ngiphambane enye into yile yokuba kwawena uboniswa ngam. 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 Yo, away, Tav. If she's checking on my DMs, I'm girl, whoa. If she's single, ndizafika ndisidalela, whoa. Chachixhosa ngokinga ndingoXhaluva, send i-text ndathi kuye ngicela ukuza. If she's checking on my DMs, I'm girl, whoa. If she's single, ndizafika ndisidalela, whoa. Chachixhosa ngokinga ndingoXhaluva, send i-text ndathi kuye ngicela ukuza. I'm like, whoa, cela nje ukuva kaloku. She's like, yima, qale ucule kaloku. Uthi kumuntu ngumkhulukudu, ngoba I'm shooting my shots. Phofu kwamnandi sisigelekece, ngoba I'm killing these beats. Never mind and bori, there's lines as poppy. Namfethwa ngichomi, ngikibhitha ndikuphoxe. Uthi ufuna ndigqibelele ngoba entwana zakhe zimenzela ujikelele. Kanti nokuze ndiringene timer ngoku sekumele ndilayite impepo. Uthi ndingimpeto, ngene bed ndimpheqe. Unikibele umthetho, eso sisiphetho. Uthi ndingimpeto, ngene bed ndimpheqe. Unikibele umthetho, eso sisiphetho. Tav.
If she's tracking on my DMs on mamkela, whoa. If she's single ndizafika ndizidalela, whoa. Thetha isiXhosa ngokinga ndingoxhaluva, senditext ndathi kuye ngicela ukuza. If she's tracking on my DMs on mamkela, whoa. If she's single ndizafika ndizidalela, whoa. Thetha isiXhosa ngokinga ndingoxhaluva, senditext ndathi kuye ngicela ukuza.